Nyén nawang Pak Jokowi dadi presiden? Nyén nawang Pak Sanjaya dadi bupati? Nyén nawang Pak Koster bisa dadi gubernur? Nyén nawang? Nyén nawang I Sengak bisa kalah? Bisa masih menang. Oh, kenapa? Makanya raga bukan kalah, hanya kurang suara kan. Sik, cang sing ngerti ya bungut sih. Tapi yén né ajak ke PKB sing kena ngomong jelek-jelek. Baca orang bangsat sing hidup manyat gitu ya. Kami. Duh kéto, Ibu nyawis sareng sami, coba ulang. Kami. Ini caranya menyik. Nah, coba ulang, ulang, ulang. Ini malu menyik nih, menyik nih. Sing menyik. Becik. Coba ulang takon. Kami. Onyo apa tiga benci cungih tu? Ci ajak dua tu dua dimensi yang berbeda. Mun sing ngomong, ngomong aja. Pecat ngomong. Udah, sulung. Kita bisa pupin bunguti. Sangsot, eh, sangsot. Asal. Ya, tadi sengaja aja ke PKB nya. PKB apa? Tuh, dia pian sentong. PKB. Ale, ale. Wah, energik bener. Celak gelem masan. Emang buung. Sing awak cing buung. Patut sih, dia kan buung masih wakil gubernur. Nah, wakil bupati gagal ya. Nah, sing kéngkén biar buung, itu hujan ada yang payung. Nah, sing kéngkén sabar, kemudian Betul, betul, betul. Iya, mau bapak kan buung. Dua gentis pula sini. Nah, gini, gini, ajak ngoni lah motor apa kan? Nah, tadi ingetang dari pasar, nah. Nah, kéné nang ke PKB pasti. Waduh, kéné lho. Mara nak cuaca niki kanggiang, cuaca ujan, nak niki aget boleh Ida Betara turun kabéh. Aget idang Ida lho. Ida teruntuk ngocor. Tapi sing éngkén, nah, anggap aja rapat kéné nggih, semeton krama sareng sami nggih. Nggih, niki sampun maprani pada kénten aja. Wah, pada kénten nggih. Bangunan napa dan Ida Betara sampun puput kénten nggih. Sami sampun setuju niki sampun. Pemilihan. Gini, gini caranya, gini caranya. Ini apa pajang sini aja pajang. Nah, ini, ini, aman, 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 aman. Kamu itu nak mula cuaca mulai belaiban, terus hangat. Nang, nang, nang. Jadi, salah-salah nasi nang, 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 nang. Nang, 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 pandang, pandang, nang, nang, Déwa Ratu, kul, kul, kul. Nggih, sami. Sabar, sabar. Ini tiang sing ngerti, ini misi terpal, misi karpet. Mula sugih gumi di Beliga. Astungkara nyidang ngodak ngapa adané ngetus Ida Betara jangkep kanti Ida Betara malinggih ulian apa? Sing ulian sugih, ulian persatuan semeton di Beliga nyidang mewujudkan sebuah mimpi yang luar biasa. Liu gumi naké sugih-sugih, barongné mapalasan bisa. Bisa rangda medung gitu. Liu nak genep-genep gumi, jadi makanya sing kena pengadané, yang penting iraga di Beliga. Pemilu sudah berlalu, politik sudah lewat. Mari kita bangun di kondisi yang kondusif, bagaimana untuk menciptakan seni dan budaya tetap ajeg di mana pun kita berada. Padahal né sebet kena tiang, né sebet. Tahun depan di Pekaseh, ya gagal. Ada bisa ngigel di Sibang, dia usan setengah, batal pun ini gagal nggih. Nggih, mriki bénjang ngalih suara salingan mai jumah kan sing mana ya. Nah, swadarma, tapi apa salahnya kita mencoba swadarma? Dadi pragina astungkara, ngigel. Masih nyidang mula ngalang gumi Petiga, gumi sejuk ini. Dija ada taman di seluruh Bali, pusat tanamannya di Petiga dekat. Itu hebat. Gumi sejuk, makanya gumi Petiga itu gumi yang luar biasa. Kalau melihat dari konsep iraga ada di Petiga ini, nak gumine orang subur-subur, makanya orang gumine tongos yéh, nak yéh. Makanya ini nak apa sarwa mentik. Makanya asal betul nih Ida Betara, isi grebes ujané. Nak yéh niki simbol kesuburan. Siapa dalam keluarga simbol kesuburan? Yéh, nyén yéh tuh, nak luh. Kalau benar memperlakukan wanita, maka suburlah sebuah rumah tangga. Maka tiang, tiang, biar jelék, kurang aja kalabur gitu-gitu. Ané jelék ngelah, gitu ya dengan. Nah, sing dadi macam-macam aja nak luh. Makanya wanita itu memiliki tiga peran dalam keluarga. Satu, nak luh tuh dadi Dewi Saraswati. Ilmu pengetahuan. Kenapa nak luh ilmu pengetahuan? Basangné lebih luas. Nak luh kéweh ada emosi, luas basangné apa? Karena basangné mulahan ini. Ya nak muani cepat emosi. Kenapa? Karena basangné melontot beda tengah. Bawakan di tengah. Asal pun nak luh bang kon ngurukang panak, jeg énggal ngerti panakné. Asal pun nak muani bang kéwehan tiang ke contoh. Asal ada panakné gitu, "Pak, ada PR, Pak." Gaé peridi. Ada cuma SPP sing bisa nge-PR. Coba méméné sibuk grup WA wali murid deh. Ibu tuh nge-PR, Pak, ya. Coba, coba apa? Cek sibuk, méméné lebih sibuk, panakné tetap ngabar. Main game. Karena méméné ibu adalah Dewi Saraswati. Yang kedua, wanita adalah Dewi Sri, penyebab segala kemakmuran ekonomi keluarga. Kenapa nak luh dua isi pipis? Karena nak luh dua ngelah dompet, dompet ané majepit, ajak dompet ané majepit. Majepit di lima, majepit di selangkangan tuh dompet. Makanya yang dua isi pipis dua. Paling aget anggona beli skincare, ke salon. Ke salon jepok tak ikat paling mahal. Bagus rezeki mau 2 juta kalah. tujuh bungut somai to. Kalah, Pak, kalah, sata. Tak piah. Tak piah beda to. Jani lu coba paling aget, paling mahal to, anggona meli tas merek M. Ajak meli kalung Joda. Kurenan tiangé begitu, "Pak, odalan di pura pas purnama jadi duni sumbangan, Pak, odalan di pura, kalung mama habis, to kalung kuluké saluk." Kurenan tiangé perlintis saja, ke pura tensing apa gebogan. Sing taén, tas misi M to misi HP, iPhone 14 Pro Max. 17,5 meli to sisan pilkada to kan. Kak saja mula ulang nih. Makanya Kak Angku Mega ke telepon, "Kak, sing ada yang apa, Kak, kerauhan, Pak, itu pangidang, cang itu, anak kayak ini, gitu, kayak ini, gitu." Aget masih ada gitu, yang Tur pilkada kejetlahnya lu ulang. Dari tanah dangéné Tanjuang ameli sing ada ternyata berpolih semua lah. Nah, usah ameli. Makanya ya nak lu kita kurenan jak ke pura sing ngaba gebogan, sing ngaba canang, sing ngaba tas. Ngajak HP, secara langsung live TikTok. Mabakti bisa live TikTok. Munggah puyung, gini mau lima, ngidem malu tapi matanya nyeledét gedé. Mulih HP di muka, ada nak balik asal, ada nak balik, aku bin ramé nak balik, kemuk-kemuk bungutné. Suruh dia cupang sama mama. Padahal semua mantra. Ke pura sing ngaba bunga, ané ajaka kan, ididik, negak di negak apa. Mungkin muspa nggih, sama tiang sareng sami, bombok, ididik bunga. Ididik dupa. Pegrenep gelang, gelang kan isi 14 nih. Gelang India. Ini palsu. Yén to man muspa kalah dening mangku. Munggah puyung krong suang. Yén mapunduh PKK ajak 30 kéto amat ya cara gongseng. Nak luh makanya disebut dengan Dewi Kemakmuran. Nomor telu, wanita adalah Durga. Makanya rangda, kenapa rangda to nyonyoné selalu ngelénténg? Kenapa rambutnya nyapuh jagat? Kenapa nelik? Kenapa nyelét? Simbol wanita, simbol kesuburan. Susunia ané téh ring pertiwi, né memberikan air susu pada kehidupan yang ada di muka bumi. Sing jorok to. Rambutnya nyapuh jagat karena rambut itu merupakan mahkota. Makanya anak luh to harus nelik, yang ngorin panak. Nelik, ngorin kurenan masih kéto. Sing perlu munyi, "Pak." Asal bo nelik kéné, da macem-macem, among kén ja kekeh nak muani. Asal bo kurenan nelik, apa bin nganti nyelép, apa bin selép-selép. Ja pasti enduk bapané. Geli lo itu. Makanya nak luh, makanya nyén nak luh to incer jani, sira nak luh nika. Dalam sastra Bali disebut wanita itu adalah yéh. Nak luh to cara yéh. Yén benar memperlakukan, dia akan menjadi hal yang sangat berguna. Tapi salah memperlakukan wanita, maka dia akan bisa menghanyutkan, bahkan membuat hanyut, hancur semua yang dilalui, termasuk batu sekalipun. Nah, luh to. Maka nak luh disebut dengan yéh. Maka dalam bahasa Jawa kuna, luh artinya luah, luah artinya yéh. Asal bo nak luh puas pasti mayéh. Pasti to. Ngomong lah kono. Maka nak luh to yéh. Yéh uling di gunung, membah di tukadé ke pasih. Yéh uling di pasih, menék ya. Pertemuan yéh kelawan yéh, luh kelawan luh, dadi luh-luhan, makelo-makelo kabaos loloan. Né artin yéh. Makelo raga di Bali nak alus-alus sebenarnya nak Bali ujang koné misi rangda, ujang misi barong, rangda orang simbol keburukan, nyén orang. Rangda adalah simbol daripada Ibu Pertiwi. Barong adalah simbol daripada Bapa Akasa yang memberikan hidup. Maka dija ja ada karya gedé, dija ja ada karya ngenteg ligi mapadudusan mapenawa ratna. Misi bebarong aji padi, betene misi pala bungkah, pala gantung, pala sari. Sing nyilih barong, akit barongé di pura. Suud karya, tunas padiné, tunas jatoné, tunas umbi-umbiané, tanem jumah, satmaka kelanjutan dari proses bagia pula kerti. Nah, ada yadnya kita nyilih barong bin ulian paling akhir, aku kan nyilih pipis nguliané kéweh. Makanya itu terjemah to pang nyak mentik, to tanem, gitu, jadi barong. Pang nyak bareng-bareng, pang nyak mentik padiné. Nak kéto, cara kurenan dangin jak cara rangda ke pura ini. Ajak ke pura skincare. Wih, meserum nih. Terus lebih rambut serem dari ini. 3 bulan nganggo serum ajak kampanye, putih kulitné, baong selem. Mua gén putih, baong selem, nas masanggul masemir, barak tridatu gitu. Tuh, pajengin ke Pura Semengan, jeg karena ngiring tapakan rangda gitu. Nah, kéweh jani nyatuang, makanya lek raga di jero dini luar biasa semetoné itu di Petiga tiang demené kéné. Motor kali itu jero kelin, kang yang jero. Uli satua kena ben. Ya nak tua-tua tu nyatua gitu. Asal bo nak tua, nyatua kudu nak tua, lén satuané. Asal bo nak cenik, nak cenik, lén satuané, nak cenik-cenik gitu. Eh, Ci, Ici masuk. ABG, ABG betul. Asal bo anak kuliah bedik, umur 20-an, gaé. Eh, Ci, ija gaé. Asal bo kelian bedik 25, eh, Ci ija nganten. Eh, kuren Ci ija. 25, 30, Ci udah lah panak. Asal bo umur 40, eh, Ci udah lah cucu. Asal umur 50, eh, Ci sakit apa kan belum lah. Asal bo umur 60, eh, Ci timpalé nyén kena hidup. Bo umur 80 kali 100, mengkelo bahasa Indonesia gini. Ci nyén. Pikun dong. Pidan Ci, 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 ija magaé, Ci ija masuk, mengkelo, mengkelo, bé tepuk di balik belengok, kéné bo 100 umuré bo sabun. Ci nyén. Makanya siklus jelema itu nak cara perputaran waktu. Makanya lan bakti Ida Betara mangkin sampun karatep, sampun kaplaspas, sampun kapasupati, masucian ring Batu Bolong, pang nyak cara adané Batu Bolong. Manik Corong, tembus. Bagaimana kita menembuskan antara serada dan bakti kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa, pang nyak tembus segara kelawan gunung, menyatu menjadi sebuah bingkai, inilah bumi Petiga Bhur Buah Suah. Mun bumi makmur né ulian ngadep pot, nyidang sugih di Petiga. Ulian ngadep pot, ulian bunga jeput jumah pemula tai pemula liak mentik. Dini tai sambang di punyan soko tu, punyan jeput, pucuk rejuna tiang biasa kali ini jumah tai sambang liak mentik. Liak ni ngacakang tai ni lah gitu jumah. Nah, kalau orang gumi ni melem-melem diberikanlah iraga keluar wawasan yang berbeda-beda. Itulah Bali. Karena mayadnya ni kena simbol telu. Maka madan Petiga. Telu dasarné, bhur, buah, suah. Betén, tengah, atas. Betén segitiga. Apa ja gaé yadnya segitiga betén. Makanya ada ngaé segahan, nyén ja nak ngaé segahan. Yén serati ngerti tentang konsep segahan, sehingga di ngaé segahan ban merepah harus nganggon tangkih. Segitiga tu. Pondasi, betén. Yén di gamelan kecek, makanya kecek misi penyu, bedawang nala tu pondasi, sing ada kecek misi pecel lele. Penyu misi tu. Yén di manusa, iya segitiga ni betén dicaweti. Nih, pondasi dasar mulang pekelem mendem pedagingan. Makanya konsepnya bhur buah suah asalnya bangun cuma keburan dunia. Gitu. Makanya dia macam-macam betén segitiga bhur. Meneh segi empat di upakara napi kelakat. Ceper. Segi empat meneh oyong di lapan pelinggih, kalau ada asagan itu suruh merepah. Aturan, anggon sok keben, merepah tu. Dong ngejang daksina itu. Ané merepah-merepah itu. Yén di manusa dija baju, sagala baju nak pidan merepah. Ngaé baju motong pasti merepah, mari nyangin lengen. Yén nak tua pidan misi angkin. Jadi ibu-ibu nak lén, beneh né nganggon long torso ukuran 38. Karena bes gedé Gunung Agung ajak Batukaru né. Ané 36 saluké meliah lah. Lah, iraga dadi mangku marung winten ipuan gitu. Yén sing tolih besada. Nak makedis banglu pamolas pakai kedisé sing bengong. Tadi komplain udah mangku basah no. Iraga bengong kemudian. Pera-pera hidupé pokoknya. Nah, kalau ada pernikahannya segitiga nih, tetap ini harus segi empat. Yang di gamelan gangsa, merepat, maka simbol daripada tapak dara vertikal horizontal, ngedig menék tuun, nekep ke samping, ini adalah simbol daripada swastika. Seimbang, makanya ngedig gamelan beda nih kan, rasang gongé, do tok-tok itu dari pegawai asti, asal ting-ting, rasang. Menék lantas bunter. Yén di banten daksina isiné soroh bunter. Nyuh, tingkih, pangi, pis bolong, bungkulan, soroh bunter. Makanya harus nganggon pis, harus nganggon taluh. Harus nganggo pis bolong, sing dadi nganggo pis kertas. Karena simbol windu. Kenapa pis bolong? Bukan ada hubungan jak Cina, sing. Kenapa nganggon pis bolong? Karena kebudayaan yang menggunakan uang kepeng pada masa itu adalah kebudayaan Cina. Cina. Makanya yang identik dengan kita adalah yang bersifat logam. Cina memperkenalkan budaya, makanya ada pis bolong. Yén di Belanda mungkin terkenal gold, mun pis golden zaman pidan. Yén di Banten to misi bunter-bunter, maka yén di gong, gong ni paling bunter, paling sedur, ada ngejang gong beten pasti tegeh, paling tegeh gong. Yén di manusia nas. Maka nas bedur doang buat turun nas keleng tadi ni. Dur harus pikiran kita harus jernih menuju kepada Sang Pencipta untuk mewujudkan jagat petiga yang adiluhung seni budaya eksis selamanya. Bagus. Dan mau sana nih, laju dolah nih. Mampu ngalih suara kuning cas sama pilihan ini. Man gedé nang sing kéngkén. Nah, ini pidan-pidan tuh dulu ngambin kayang nih, bin kemudian gitu. Ya kaget jumlin maksudnya bin uli kaja menang kelod gitu, uli kelod menang kaja jumlin hidupnya sing kena ben. Nah, aduh jum di padang gitu. Ini gini singak tadi dari yang guru payu. Mati payu. Makanya sing kena ben hidupnya. Nyén nawang Pak Jokowi dadi presiden. Nyén nawang Pak Sanjaya dadi bupati. Nyén nawang Pak Koster bisa dadi gubernur. Nyén nawang. Nyén nawang sing bisa kalah. Bisa masih menang. Oh, kenapa? Makanya aku bukan kalah, hanya kurang suara kan. Yang untuk angin kaos sing memang metuk mabongkol, makanya raga lan bareng-bareng ngrastiti ring linggih Ida Betara yawet mangkin. Bénjang mapinunas ya. Asal ba Ida Betara tedun napak pertiwi, da iraga nyemak HP, rekam, da. Ané paling laku lakukan adalah pertama apa? Ketogang tanah cepang tutug tug tug. Tu Betara Sang Hyang Ibu Pertiwi, Ida Betara napak pertiwi mangkin, mangda landuh jagat titiang cakupang limané di ubun-ubun, dur siwet waru, dur pabahan. Sing dini, ida usaha adané lu. Pabahan dini, pabahan dini, nah, cakupang lima dur pabahan, karena disebut dengan siwa duara, siwa duara, keluar masuknya siwa. Di sinilah maka nak cenik pidan, ketika cenik dini kebut-kebut, kebut, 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 kebut gitu. Sing diusaha dini, makanya cakupang di mana Ratu Betara jagat petiga, sampun kodak Iratu, sampun kapon Iratu, sampun subakti damuh Iratu sareng sami, ledang Iratu mapica wara nugraha ring para damuh Ida Betara sami, gumanti jagat petiga nyansang kerta lan jagat Ida. Tuh tunas. Asal pun masugih bumi petiga bina bulan, bin bin raga orang mai gitu. Jam pokoknya kaangkok, do mikir nongkos, lu mau ngajak raga, bang bendaharané mikir, duka mikirin. Yén payu cang pidan dadi wakil sing kaya wantilan apa cang mai. Ini terpaksa montor nyilih. Lah, madep tuh. Ini ngode angin kau nih aja. Nah, yang penting jani ngajak ayah ini ngajak nyamuk, yang mau dipetikan nih ngajak isengin nih, jelak kau nih, nger. Nger. Ayo, kalau biasa tuh. Hah? Enggak, enggak menang, enggak menang. Di zaman udeng, cara udeng gait, Gung. Ayo, dukung aja apa balik ya? Enggak apa-apa. Uli tahun 2003 ini. Si persneling bungut ini. Ini mara calon pemimpin masa depan. Berbanding unjuk gigi. Ini mara sesuunan dija ilmu cek rasta pakaian. Yang di Bali paling poléng ya aku cek. Miki ja. Mik sini ja. Tidak gitu, Mas. Udah jantung gitu. Mik lén. Ini aduh kén semeton di petiga ibu tuh kata histeris untuk bungut. Mirip cek kasihan yang pertama. Aduh, kéngkén iraga ngaturang ayah lain sané mangkin ring ajeng Ida Betara. Gumanti konyo masyarakat rahayu rahayu. Tukang tangan, ngrastiti bakti ring Ida Betara, gumanti sami sadaging jagaté ngamangguhang karahayuan. Ini ibu ci bener pangasan kén semeton. Ibu-ibu, bersiap balik, lingsir-lingsir, alit-alit, waduh, ibu-ibu, sokong. Tangan lu. Gedé aja. Nek mantap. Neng, neng. Apa? Neng. Ah? Neng, neng. Oh, neng, neng. Nah. Neng, neng, neng. Menikmati cuacanya. Menikmati hujan-hujan, nikmati cuacanya. Sik, sing ngerti ya bungut sih. Tapi yén né ajak ke PKB sing kena normal jelék-jelék. Baca orang bangsat sing hidup manyat gitu ya. Duh kéto, Ibu nyawis sareng sami, coba ulang. Ini caranya menyik. Coba ulang, ulang, ulang. Ini malu menyik, nih, menyik, nih. Sing menyik. Becik. Coba ulang takon. Onyo apa tiga benci cungih tu? Berarti mau nyanyi kayak mulenan. Apa? Kayak mulenan. Apa tu? Mulenan. Bulenan? Ya. Engkén. Menular. Menular. Kéngkén sejarah bungut sing ada nyak gitu. Gedé. Nyonya bumi Bali bungut yang lah sejarah. Jadi bumi Bali bungut lah sejarah. Ya. Nak kéngkén sejarah bungut. Atau ini, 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 ini. Migrain cang kumat kenceng. Apa orang sih? Anu riwayat ini. Riwayat. Oke, kéngkén. Tidak ini. Nah, cuma mulai yang mengenai ini. Nah, nah, anggap cang mengerti. Anu ini apa nih ngomong yang ngomong? Oh, beda lu pun belingan jak mémé. Mau nak ngomong. Dah sebulan. Dah sebulan. Ayo, ini mengingat kamu. Sebulan kamu. Oh, nyakit yang orang tu mengingat. Nyakit. Nulah itu kok ayam dulu. Dicuci lah sekarang. Di puskesmas. Unduk berarti. Panak cang ada sing lekad di puskesmas, di bandara lekad. Ini wajib nak. Baca cang ke puskesmas, bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, itu ketuban. Ini ngeh dengan itu. Tengah ngeh ngomong ini ngomong itu. Ini ngomong itu. Oh, meju ya nyong. Ini ngomong itu ngomong. Adi meju aja ya nyong. Menes, menes. Oh, menes. Oh, pidan ukun belingan aja mémé ci dah sebulan. Ya. Begitu. Ulah itu ini, Mek. Ulah itu. Ulah itu. Ulah itu. Ini ulah dulu. Aduh, mak anu dulu. Contoh anjing mau kayu, mau kayu ini yang mopot, mau yang beling. Yang ulah itu pang sehat rahayu anak yang. Oh, pang sehat rahayu. Oh. Menyawis itu betul. Mémé anak Jawa. Ulah Jawa. Oh. Yang berharap semoga anak ini menjadi anak yang soleh. Oh, udah nih, kami nih, kami. Oh, mau uling itu gendek bahasanya nih. Di gendek. Ini nenek kali anak nih soleh, soleh. Saking tahan, saking muhi sané tengah. Begitu? Tanjung-tanjung sané tengah, sané tengah. Oh, begitu. Bungut sih. Bocah tanjung-tanjung. Tanjung itu mau pintu kan yang penting pelaku ngelintang memang yang paling. Paling. Oh, nak mau makan yang nguling mau langsung ngajak mamak ngomong mah. Ngomong mah. Ya, puskesmas aja. Ke ngomong mah. Begitu? Bukaan satu. Bukaan satu maksudnya mau besik buka? Eh, bukaan satu. Maksudnya? Buka celananya. Oh, buka celananya. Oh, saya bukaan satu ada tuh. Ngeleh celana ada tuh. Ngeleh buka celana mah aja celana kan. Terus aja bisa cuma cawat langsung, oh. Di celana kan, tapi laundry kamu pulang. Terus aja buka celana malu. Bukaan satu. Bukaan satu. Oh, itu penyakit. Oh, penyalem nih, Nenek. Begitu. Mau lu nyakit, anu senu, aduh, kita, anak udah kita tahan. Di tahun kita nih, apa? Tarik napas aja. Langsung bicara itu, beli sing ngidang sirep, yén sing ngajak adi, gitu. Ngomong nyakit, ngomong nyakit, penyalem, Nenek, ngomong nyakit. Begitu? Iya, mak lu yang nyakit, yang harum, Nenek. Sesara, Nenek, sih. Nengok, yang Nengok, Ci. Nengok, Ci. Beda sama kalian. Adi nu keledak? Nang kejut, kan? Adi terkejut? Aduh, tiga yang lekat nih. Tiga. Di rumah sakit, apa nih anaknya lekat? Adi gitu? Bet, bet, bet. Bet. Apa, bet? Bet, bet, bet. Bet. Ada cantik kan? Adi gitu? Kembang ramping tuh, ya. Bet. Kalau mau kurus, main sih, ya? Lu yang nama, yang. Lu main, yang mau kelet, main, yang kan, ini, main. Waduh, meninggal, ya. Aduh, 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 nyemak gunting nih, kan. Nyemak gunting? Gunting balik. Sing kéto gunting, gunting padang to. Nah, gunting deh, krek, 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 krek. Nggak pakai kaki, ngerti, gunting, main gunting, main kaki. Begitu? Gunting, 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 gunting. Lah, has, bet. Ya, lah, muglik. Ke tengah, has, has. Ya, di dalam hati, gunting, cangkos, simpatan di tengah. Nengok, cang sepanan, bungut aja kan gunting. Bungut kan gunting. Anu gunting, teriak, kenyang, bungut, oh, langsung. Pedek pengen kawin. Tuh umum ingat anak saya sudah lahir dengan selamat. Maaf, Bu, maaf, Bu. Anak ibu ada insiden kecil. Kenapa, Bu, ingat? Ih, mulutnya kena gunting. Kena gunting mulutnya nih. Bapak yang neko dengan ini. Ini bikin begini. Oh, bapak sih kok. Ngelengan anak yang muda ini, aku dong. Ane, bungut kena gunting. Mau pecah papanya nih. Begitu. Uling bungut cangé kena gunting, tapi nyang yang di ruangan bayi, cang sing ngeling-ngeling. Ada sing? Makesiab ini, mémé ayah bapak. Makesiab. Mungkin anak itu ya hidup apa ya ini? Sing ngeling-ngeling. Kemudian uling anu lekat, kan di ngoyong, jadi ruangan bayi, yuk, ini nyebak-nyebak kalau ini. Begitu? Intip apa cangé? Intip apa? Yo, kamu anak mau berangkat mau jahit, nak mau jahit, kan nyak mau minyan. Mau jahit, ah? Intip, jangan apa-apanya. Nih, nih, itu yo. Oh. Cang punya sini. Yo, ini makan cangé. Sing ndang nulung cang kau-kau. Sigit depan cang. Ya, sigit depan, ya, nyepak cang, as, ya, ini nih. Wah, barak, kok punya. Melangkah, sedek ini, ada jani, ya, mungkin. Sing ada bungut benyah tuh. Iya. Bungut reject ada. Tapi. Tadi sing. Ah, zaman jani apa? Sakane jani apa? Apa ane paling mangan di bumi? Apa paling mangan? Tiuk, tiuk. Sing aja. Kelewang. Ing. Keris. Ing. Apa? Bungut paling mangan. Tadi bisa? Sakane paling ngebo bungut itu bejenek, ing. Coba. Lah, tiuk. Lah. Usul tiuk, ya. Oh. Sayangan aja rupanya. Oh. Nekeng bungut nih. Bisa bingung, pandai sing ngerti bisa bungut nih, kelewang. Padahal bungut nih banyak jelas, oh, sih, oh. Ane mipis ngeraos, mipis musuhan raos, tuh. Jero, jero pandai yang majuwi lemat, majuwi tiuk, hangih jebos manda mangan, bibih ane paling mangan. Bibih paling mangan. Lihat bibih ngemanganang tiuk. Bibih liu ngelah, munyi sing bisa. Konyol. Contohne? Konyol. Tapi liu, ngelah munyi, liu, liu. Kena beli motor. Beli motor. Mata wah ini kan. Ini mati. Tapi yén sing ngelah pipis, ngelah bungut, idang makan, oh. Idang makan. Saya mau nyoba tuh. Iya. Lo dunga itu mau bang, lo bas bang kilo, sing man kebang dan pipis liu jadi bang. Ah. Oh, nah, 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 nah. Duit buat tagih. Ceng, beliin bahasa. Sing ngelah mbok uliang bahasa. Ajak cang yune jemak mbok di, mbok di sepiteng, mbok di cang jemak. Udah di tai. Tuanan lenga seluk. Ini masih pelih. Ada cang pelih. Pih mula nibang semua ni. Yang bener cang orang bener tu. Makanya itu makanya harus belajar. Muli ngabo bibih bang bisa. Oh, makanya yang jadi ada penting aku. Apa? Melajah ngeraos, udah melajah memunyi. Melajah ngeraos? Eh, bacoh, Cok. Ling. Ngeraos memunyi jago lengeh, Cok. Ling. Adi ling. Yén munyi ling. Modél memunyi. Munyi. Ini, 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 ini. Munyi telepon. Munyi to. Sing ada raos telepon. Munyi motor. Munyi motor. Sing ada apa to raos motor. Ya nak ngeraos. Ngeraos anu ugal-ugal tato tiki baso Bali. Kéngkén patut iraga ngeraos. Oh, beda berarti itu. Beda, Nyong. Oh, gitu. Kalau makanya raga jadi astur, lanjut jadi astur ya kasar. Nak raga cara kita berbicara, cara raga ngeraos, cara berkomunikasi, komunikasi keakraban. Oke. Kasar bedik ajak timpal keakraban. Oh ya, kasar agak bedik keakraban. Keakraban. Misalnya di Blénéng, pisagan sanging. Engkén. Woi, di Blénéng. Di kuda ada cicing dari dokter. Oh, sing ada. Ada cicing dari dokter. Sing ada unduk. Berancang ating nyemput uling Jakarta ajak cang mulih ke Blénéng. Blénéng. Kalau pada itu, ih, wayan cicing berarti dokter kolone. Cicing dari dokter. Konyolnya lagi aku yang lagi perawat. Bisa aja nak bahasa Blénéng. Nah, aneh sing dia makejang kasar jelék. Nah, itu adalah sepatu kasar. Itu tongos kasaré. Padahal bungut ci jelék aja bentuknya, tapi sing kasar ternyata ci. Nyung, ada bungut naké luwung melipstik, ada bungut naké luwung tipis, ada bungut naké luwung péh bisi mesulam bibir, tapi anak uling genah. Si bejelék né, bén ada jelékan, selulen bijau. Oke. Dimakan. Adi anu kakul ayu. Méh. Nyén ngabo barang antik né mai. Jalan, jalan, banyak, banyak. Ini nanti. Pejalan, cinok tadi. Kira jelema ambéyan, harus mau operasi ambéyan, bawa ci melontot ke sini. Yén jumah cang ada aja cicing buang kain plastik tuh. Itu bekrek. Ya, batang apa, Bat? Batung timbangan, ya. Coba, jalan. Iya. Ini. Apa masalah? Ci masalahné bocah wis iséngér, bos rayang suyung pesu. Biin ci pesu kéné-kéné majalan. Yang bebenyah nyo latih kan bengong anu. Aja tuh. Cang paling bagus ini. Adi nyang songjit di muka. Yén songjit né. Kenapa nyo? Udel. Neng. Ci sing nawang, aja ci sing nawang. Hah? Eh, yén itu yang ngomong yang ngalang balas nyang. Tadi gitu. Wah, bahaya ini. Tadi bahaya. Ini ada jumah, kali tiga mau sampaikan jumahnya. Tadi gitu. Emang ini, iya jadi man juga. Ronda malam. Ronda malam. Pas ada rumah nak pun. Begitu. Yo teko. Kenah ni mau dulung, ah. Ngalih anak. Ngalih komandan. Pak, muyung, muyung, wah, anu, rumah, Paling ngalang ragat, muyung rumah, naik bedung bebangun. Mula aja pada rumah delod né misi api mekebyur bulan meledak. Jangan benar. Jangan salah. Ayo, semangat, ayo, banyak bedik. Semangat, ayo, banyak bedik, tuh. Pangéngkén energi dari generasi muda harus energi. Majalan, pules paman. Hidup pang payu. Semangat. Ya, ya. Aja. Eh, ya. Das sulung, puk, bungut, das sulung. Ci ajak dua tuh dua dimensi yang berbeda. Mun séngér ngomong, ngomong aja. Becat ngomong. Das sulung. Kita bisa pukul bungut ci. Sangsot, eh, sangsot. Kasar. Sing dadi sing ngajak aji kepel kabehné. PKB. Anu, anu. Tuh, diapian sing tok. PKB. Ah, ini ambian sing. Kadang Sing adan canang. Adan guminé abian kapas disebut dengan art center. Art artinya seni, center artinya pusat, pusat peradaban seni yang dibangun oleh almarhum Gubernur Bali Bapak Profesor Doktor Ida Bagus Mantra yang mengikhlaskan tanah milik beliau untuk dibangun jadi pusat kebudayaan. Ayam. Penawar sejarah. Ayam ini umumnya. Ayam ini apa ini? Ini banyak. Ini banyak. Ini aja rapat di banyak, bubar banyak. Jangan kamu. Bubar. Yén ci dadi rangda, ci dadi pandung, jeg buung celorarang. So, ci dadi pandung. Pandu Nata, jangan kamu nakal. Buung celorarang. Apa jadi tukang undang ya? Nggih. Ini ada watangan, watangan pengundang. Oh. Beli kita mana apa ini? Yo, yo undang. Hang, hang, hang. Hang, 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 watangan itu yo kanggo. Begitu liané terus yo betul. Yang kita bawa anak kami bisa kali ya, mereka teko melihat ini. Ah, mani diolah cida dari tukang pundut rangda sini. Ada gitu? Nyonya sakit nih. Ada sakit? Mikirin men. Apa mani mikirin men? Punya anjing, mah nih lu, ayo men. Ih, men. Apa lakar bungut ini? Nah, wak pal-pal jelek saling cacat. Bungut nih sengernya, bungut ci ngales, coba bedanya. Kita ane itu bungut ci pang lancar bungut. Alih samengan, alih tengah tepak. Geng-geng bungut yang banyak lancar bungut. Kengkeng, kengkeng, riawak. Oh, riawak. Riwayat. Nek memek helu tangan kang, nek memek helu. Riawak ini. Riwayat. Ini ada aneh gitu. Aja nyaya ini. Riwayat. Ci cang nepuk ci jak dua moto antara samar jak gamang moto. Engkén carané ngaé bungut kéto to jelék saja. Yén ci makena ngaé bungut kéto, mani semengan mulih ku macang gedak bungut yé. Ibu ngeling. Mulihné makena jalolong. Ya kada aja lu mau gini ngomong. Pinggir jalan. Ini Kak Mega. Oh, malu anak ini. Engkén. Ini alun-alun ini. Batang apa batang? Oh, batang apa batang? Makanya beban perut lebih besar, ya, timbang batis. Batis itu sing mengeluh, batis itu. Batis jalan, batis itu bagus. Aduh, aduh, aduh. Makan dulu, kayak itu. Sing beban perutnya lebih besar nih. Namanya, oh. Beban hidup, eh. Jadi di mangku di pura. Kayak yang betara mah, eh. Ini Ratu Batara. Eh, tapi nak yo mangku, kita ini satu mangku jabatan kleneng. Oh, babian satu angke. Aduh, mahal lah ini mangku. Kita pesan kain, antam kain, keras kain aja. Antam kita cair, naik, antam keras kain. Ini antam menang paling ngalang antam. Pas purnama kedasa tahun 2018. Nah, nah. Cakep mau winter tahun 2017. Nah. Oh, yang mulai. Bukan, kan, kan, Oh, si Glenn acara. Om ting. Om ting. Oh, bisa ngleneng, neng, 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 neng. Memantra ungsap. Asal memantra lancar, klenengé. Begitu urukan minggu, lancar. Iya, begitu winten di purnama kedasa. Semengan jam 10 winten, jam putus nelpon. Tang kamu winten, jam 10, tengokin lah. Cang ngigel. Pusing mana mungkin. Begitu jam 11, cang mau. Sedang marungan yang kewintenan. Oh, mangkin jero mangku Wayan Sastrawan, sampun keliling mangku Wayan Sastrawan. Adi lu ngadang itu kok banget. Kita yang antar nak. kéné lima amah ni maju. Ini aja lima tenda amah di pura. Wong kang ngomong cak loji limang cang pegat limang cang bahaya cang hidup ngajak. Bang itu ini ya. Mau orang ada anak. Bu, orang di mangku ya sastrawan, sané mangkin ugelan gender sampun ke Pasupati ngiring suara gender dumun antuk ngaturang puja. Om ting om ting om. Om sama swama mahadewa sarwa pranitang karma puja sarwa papibya. Langsung pemedek di jaba kéné, wéh, mangku klénéng munduk. Di jaba pemedek munduk klénéng aba ka pura. Bisa do kepuk muncul. Oh, anjing. Mangku sanggar krébék lagi. Makanya jadi bu apa neng? Bu apa? Bu apa GWS tuh? Apa GWS tuh? Ini kayak CGP. Ini aja GWS. GWS, bungut CGT, CGT, CGT. Sabar, sabar, sabar. Yang anak yang orang, ini itu, sing GWS. Engkén. OTW. CGT. Sabar, sabar. Tadi sabar, sabar. Bisa minyak mungkin itu. Si penyebab tadi, si malah sabar. Nanti aja tangan halang, jangan sampai lagi. Menyengah. Kali di bawah panitia kira nunas tas besek nih. Oh, aku bungkus. Kalau cepat ke angku nunas tas besek nih. Oh, gitu. Bungkus nasi. Wah, ini. Dini kan manas kopi maingko, ingko ingko man bodoh ingko. Yo, sugih-sugih begini. Sugih, Bos. Cang oleh tuni, bro, bro, dina unggah, dumun wedang. Tadi munyi gedé, Bos. Lagi, apa mau unggah? Gedé. Usap. Nah, masih nanya, munyi cenik tuh, aman ngelih gaé. Emang, emang, emang. Munyi gedé, aman nanya. Dini kang wang, guna kangku nelpon kéné ya. Sing gendang ke nelpon orang ida jam siang, ada. Hei, hei. Engkén, nelpon, engkén, nelpon. Nyong, nyong, kang wang dini ngaya di Balé Agung, kang wang man sari. Sing madan Balé Agung. Oh, tahu nih. Kalau jalan nih, madan Balé Agung ke bawah, Balé Panjang, ke bawah, Balé Kesamuan, dini Betara nih samu. Ini berarti Betara sing tepuk. Samu. Sing cara cuma samu tok kéné, sing tepuk. Ini samu, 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 apa samuan, rapat. Ujang mai ngelih samu di, tuh di mamal jadi kéné mara ada samu. Ciantem nak bagus. Yén bagus. Nih, kenceng kugut nas nih. Jamal sih jak singen ya. Apa? Balik pesamuan. Balik pesamuan. Balik pesamuan kan penyalating. Jelé kobo, jelé api. Balik. Ci ngomong aja dua teh persis Tom and Jerry gini, Bro. Hah? Makanya ngik, nah. Hujan. Janganlah, ayo. Nah, nah. Nah, anu tahu. Iya. Ngik, rumah nah, anu kayu gitu. Kayu apa? Mumpung cang koné beli kebo. Oh, iya. Nah, kalau ada ngaturan pakai. Yo, apa? Né sing. Ya, né sing kebo jelema cenik gini, kuluk lan bungkem. Jadi mau berencana yén jumah ci, jumah ci mangku, séda, kan ngaben. Ya, né sing perlu aben nak cenik, teflon, anu. Ada gini kopong. Iya, maro aé ngajum. Maro gagal dadi wakil bupati. Pemadam ulang. Buin kurenan cai to buin no. Sing Bungsan Agung kok kurenan cai buin. To, ané di pundu to betaran cai liwat to. Aéng sombong. Di pempratan gedé. Sombong sajan kéné fotoné. Apa nyet ning ngelak? Ugané di désa cangé foto kéné bin sik. Nang jam. Tebesik man suara gitu kan. Tapi, aneh ya, jangan makhluk. Jadi aku di jalan. Lebih bungut si milu orang. Nah, adi, jadi aku di cancel. Artinya cancel itu kan mau. Oh, cancel. Mau cancel. Yang penting kita sukses. Sukses. Dadi camat, camat ramal kita dadi camat. Aduh, cang sing masuk SBMPTN, kira dadi camat. Pasti tuh. Camat apa? Calon nanya. Makanya, makanya. Ya, ya, ini pasti, ya, sing ada nak milih, dia di camat. Calon legut, lemo legut. Again. Sebelah ngomong liwat kita namplak. Siap. Hari keming ki bekawan kang kita ngomong, "Wih, bagus nih Panjul." Awan. Siap. Sajan ki bagus nyul kita kenal. Terus apa sekang lo bagus? Ini melawan kan bagus, udah bukit melimpah tinggi bagus orang. Céléng metas bagus ya orang. Betul, Pak. Menang. Tos, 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 tos. Nggak saya metas, tos, tos, tos. Iya, nggak céléng. Bener, iya, orang bagus yang saya ngomong-ngomong sih, saya bawa bagus. Ngomong kita orang bagus, jangan ngomong bagus kan, kita wah sajana sangku. Bungut ki jelek kolek-lek. Cicar luwung kan bungut ya. Nah, luwung lah kan ki bentek jak luwung. Sombong. Panjul tuh sombong, ini orang dong, Panjul lawannya. Belum sakti kan nanti. Ki sing nawang. Sing. Mémén kaé sakti sajan. Sakti apa? Di petiga né, ada nak bisa melihat. Hiu. Dadi apa? Dadi bojog. Ah, tang karo muruk to. Dadi kucing. Tanpa tasang dadi RW nyen. Mun mémé dadi apa? Dadi helikopter. Sing naik. Dadi unduk. Bisanya jam 12 lewat 1 menit. Jam 12? 1 menit. Lebih bisa. Mipet sing bungut sih. Kebeyoken mabalé TV di balé dajo toton cang teko ini. Ngalang mat cang nganti moco. Kebeyo negak kene. Yé, mék nu mabalé TV dini pules ke tengah mau ke kediang. Yén ba tawang awak tua do magadang-gadang kene yén ba pules kiap naé ke. Yén ba kiap pules. Tebok nana jani mék ke tengah to beliau bangun kene waktu. Tapi helikopter mémé. Sing helikopter tuh asam urat tuh. Nih, jelema paling, ci jelema paling, ci jelema paling, cang jelema paling, cang nak paling sebenarnya. Uling, kecil mau. Uling 2 bulan bocah ini. Ulang suci nanti mati ini. Ijo jalan mulih. Balik dong mulih sih, gua bakat di alas ini. Apa ada nih ulang suci nih. Mai kenang kelot ya kau mulih ke mengui kok. Lihat satuane, Yul.